Isolara sakantikoan ka·sae simsake salantian nirokenga. Na·a saksan janggi tangenga ine chanchiengnaba gnang. Hai an·ching Sastroniko potsa poraie niatna. Mati odhai 28 pod 19, 20, nibo anga sal chong·jaskal na·simang baksa gnang. Kristo da·alo nang· baksa gnangode, na·ara maina kenna? Uan da·alo nang·ko rakkiengode, na·ara maina duk ong·a? Uan nang· baksa ong·ode, na·ara maina mikchi ong·a? Nang·ni bobil nang·ko duk ong·atengama? Kenabe hai Sastroniko potsa poraie nitaina. Gitrang 118 pod 6, Jehoba angchi chaka anga kenjawa, mande angna maiko dakna am·a? Nibo da·alo na·simang skia man·aha. Na·ara maina kenkugen, maina duk ong·kugen, maina jajrengkugen. Jehoba an·ching baksa pangnan gnang, sakantikon mitela.